Ҫурхи кану вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри музейсем шкул ачисемпе аслисене хӑнана чӗнеҫҫӗ. Халӑх валли кӑсӑклӑ куравсем, йӑла-йӗркепе паллаштаракан вӑйӑсем те хатӗрленӗ. Вӗсемпе паллашма Шупашкар тӑрӑхӗнчи культура лапамне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Шупашкар районӗнчи Станьял ял тӑрӑхӗнчи вырӑнти истори центрӗнче пӗлтӗр пӑлхарсемпе сӑварсен культура тата почта историйӗн музейне уҫнӑ. Ӑна йӗркелес шухӑш кунта ӗҫлекен Владислав Эльменӗн 25 ҫул каяллах пулнӑ. Ял халӑхӗпе тата Чӑваш Ен, Хусан археологӗсем пулӑшнипе ӗҫ хатӗрӗсем, кил хушшинче усӑ курмалли япаласем, капӑрлӑх пухма пуҫланӑ. Ҫапла майпа лаша тылли, вӗрен явмалли станок, тимӗрҫӗ хуранӗ ҫӗнӗрен кирлӗ пулса тӑнӑ. Ҫак тӑрӑхра ӗлӗк ямшӑк станци вырнаҫнӑ пулнӑ. Мускавалла выртакан суту-илӳ ҫулӗпе нумай ҫын ҫӳренӗ. Павӑл патша килсессӗн хӑй чарӑннӑ вырӑнта юман палӑк ларттарнӑ. Ҫав юмана ҫӗнетрӗмӗр, ҫӗнӗ хунав лартрӑмӑр. Кӗтерин патша валли станьялсем чул кӗпер хывнӑ. Вӑл кӗпер халь те пур. Патша Петӗрӗ вара вӑрмансене сыхлама стрелоксем килсе янӑ. Юлашки стрелок Ваҫлей вӑрмана сыхланине астӑваҫҫӗ станьялсем. Малашне кунта вӑхӑтлӑха кӗрсе тухма ҫеҫ мар, ҫӗр каҫса апат ҫиме те май пулӗ. Кӑҫал этнокомплексра апатлану тӗпелӗ уҫасшӑн тата хӑна ҫурчӗ тума пикенесшӗн. Шупашкар тата Муркаш тӑрӑхӗнчи шкул ачисем вара кунта килсех тӑраҫҫӗ. Ку музейра пӗрремӗш хут мар, малтан та пулнӑ. Мана кунта питӗ килӗшрӗ, татах та килсе курма тӑрӑшатӑп. Тен, ҫӗнӗ экспонатсем те пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ирина Волкова, Борис Андреев.